Kalau kamu penggemar keyboard mekanik dan butuh untuk stay aktif dan produktif, Ako 3098B ini adalah solusinya. Keyboard ini menggunakan layout 98% atau 1800 yang masih mempertahankan keypad untuk produktivitas, FN Row, arrow keys, dan mudah dimodifikasi karena sudah universal hot swap 5 pin dan sudah tri-mode, wired, Bluetooth, dan dongle 2,4 GHz. Dalam paket pembeliannya, kalian akan mendapatkan satu unit keyboard, keycap spooler, kabel Type-C to USB, buku garansi, beberapa custom dan novelties keycaps, dan dongle 2,4 GHz. Juga aku membawakan dust cover semacam pelindung debu. Ini lumayan sih, mengingat banyak vendor yang tidak menyertakan item sepele ini yang sangat berguna untuk melindungi keyboard dari debu. Keyboard yang saya beli ini mengusung tema black and gold pada keycapsnya yang memberikan kesan custom. Selain itu, keycap ini terbuat dari material dari PBT plastik dengan ketebalan sekitar 1,4 mm. Dengan permukaan yang halus dan lebar, keycaps ini membuat jari betah untuk mengetik lama. Untuk switch yang ditawarkan oleh Ako untuk model ini adalah Ako Jelly White, Jelly Pink, dan Jelly Blue. Jelly White itu linear dengan 40 gram actuation point, Jelly Blue itu tactile switch dengan 50 gram actuation point, sedangkan unit yang saya beli ini adalah Jelly Pink linear dengan actuasi point di 45 gram. Desainnya sangat cantik ya. Switch ini belum ada factory loop, tapi sudah sangat smooth dan clacky. Desain stem seperti ini diklaim bisa mencegah debu masuk ke dalam switch. Selain itu, meminimalisir wobble, jadi tidak ada wobble sama sekali di switch ini. Good sangat. Lanjut ke soketnya, Ako 3098B ini sudah dibekali soket dari TTC yang diklaim mampu bertahan hingga 2000 kali bongkar pasang. Angka yang cukup tinggi sehingga kamu tidak perlu khawatir meski sering gonta-ganti switch. Soket ini juga sudah support 5 pin switch sehingga kamu bisa pasang switch apapun ke sini. Walau masih north facing, ini tidak akan menjadi masalah jika kamu tidak berniat untuk mengganti keycapsnya ke cherry profile. Andaikan terpaksa, kamu bisa mengakalinya dengan menggunakan switch dengan long pole stem. Out of the box sih, keycap Asa profile bawaan Ako ini sudah keren, tebal, dan kualitasnya juga bagus. Auto stock lah pokoknya. Di bagian belakang terdapat switch untuk mengubah mode keyboard, Win untuk Bluetooth ke Windows Desktop, USB untuk wired mode, dan Mac untuk MacBook. Ada adjustable feet dengan 2 tingkat ketinggian dan semuanya sudah dilengkapi rubber feet supaya keyboard tidak mudah bergeser. Untuk soket kabelnya sudah menggunakan USB Type-C detachable. Meski kabelnya belum braided, tapi sudah cukup tebal dan kualitasnya juga sudah cukup baik. Aku mendesain soketnya sedemikian rupa supaya kabel tidak mudah bergeser. Untuk konektivitas wireless Ako 3098B ini sudah memakai Bluetooth 5.0 dan dongle 2,4 GHz. Untuk Bluetooth sudah sangat minim delay, namun jika untuk keperluan gaming, kusarankan kalian pakai dongle-nya aja ya. Untuk seri 3098B ini, Ako menyertakan software Ako Cloud Driver yang bisa diunduh di websitenya. Lewat software ini, kalian bisa custom RGB-nya hingga 24 modes, remap keys, custom FN layer keys hingga 2 layer. Pertama dengan memencet tombol FN, dan layer kedua dengan menekan Alt plus FN. Selain itu, software ini juga sudah bersupport makro. Bagaimana? Sangat customizable bukan? Kesimpulan untuk harga di 1 jutaan ini kalian sudah mendapatkan keyboard dengan build quality yang sangat solid, sangat juara, minim flex, sudah dilengkapi dengan silicone dampener di case-nya dan stainless steel plate yang juga sudah diberi foam dan prelude stabs yang minim rattle. Keyboard ini sudah siap langsung pakai out of the box tanpa perlu dimod lagi. Kalau kalian kurang cocok dengan switch bawaan Ako,
tinggal diganti aja, mau 3 pin, 5 pin, bebas. Jika kalian merakit sendiri keyboard ini, kira-kira rinciannya seperti ini. Keycaps asap black gold biasanya di kisaran 800.000, switch jelly pink untuk 98 biji ini totalnya sekitar 490.000. Untuk barebone-nya kira-kira 900-an ribu. Jadi total untuk merakit sendiri dengan spek yang sama, kalian perlu keluar sekitar 2 jutaan rupiah pokoknya. Sedangkan jika kalian beli langsung, maka kalian bisa hemat hingga 1 juta rupiah di harga 1.190.000. Sangat sepadan sekali kan? Terima kasih sudah menonton video ini. Like jika informasi yang saya berikan bermanfaat untuk kalian, dan subscribe untuk mengikuti video-video saya berikutnya. Good luck and have fun.